Assalomu alaykum, hurmatli Beruniy YouTube kanali obunachilari, xush xizmatlar, tabriklar, hozir davom etmoqda. Mana bugun Beruniy Ahmedga tashrif. Uzr, Zaripboy atamizni 52 yoshlari bilan tabriklab keldik. Musofir yurgan farzandlaring nomidan, qolaversa, jiyanlaring nomidan, qolaversa, mana opa-singillarning nomidan tabriklaymiz. Og'amizga uzoq umr tilaymiz. Ilohim, onamiz bilan qo'sha qartaysin, farzandlarini baxtidan sog' bo'lsin. Hamisha xonadoni shunday to'yxona bo'lsin va mehmonlarga to'la bo'lsin. Bo'la bo'lsin. Kelgusida tabrikka kelganimizda birisini hojati o'tdi, birisini hojati o'tdi. Tabrikka kelib o'tirish paytida mehmonlarga, qolaversa, mana shu Beruniy YouTube kanali nasib etsin. Tabriklaymiz, tug'ilgan kunlari qutli bo'lsin. Mana opa-singillardan tabrik so'rab, birga tabrikka chiqamiz. Kanalimiz 52 yoshlar bilan tabriklab keldik. Musofir yurgan farzandlaring nomidan, jiyanlaring nomidan tabriklaymiz. Qolaversa, mana qizlari, kelinlari, oyopalari, opa-singillari nomidan tabriklaymiz. Og'amizga uzoq umr tilaymiz, ilohim. Oyopamiz bilan qo'sha qartayib, farzandlarini baxtidan sog' bo'lg'ay, 100ga kirib bo'lg'aylar. Kelgusida tabrikka kelganimizda hojati o'tsa, hojati o'tib, tabrikka kelib o'tirish ham nasib etsin. Hamisha xonadoni shunday to'yxona bo'lsin. Tabriklaymiz, qizlar, baxtingizga opangiz, onangiz sog' bo'lsin, 100ga kirib bo'lsin, yaxshiliklar desangiz bo'ladi. Ilohim, shu dadamiz 100 yoshlarga chiqib, 100 yoshlarga baxtli yurorgay, bolalarning rohatini ko'rib, aql-tovuqlarning rohatini ko'rib yurorgay, opam bilan teng qartayishib, baxtli bo'lib yashayvergaylar degan. Dadajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim, baxtingiz, sog'lik, teng qartayishib. Assalomu alaykum. Qaynimiz Zaripboyning tug'ilgan kuni ekan. Tabriklaymiz. Tamara ovsinim bilan teng qartayǵay, qo'shqona qo'sha qariǵay, ul qizlar to'ylarda kelgay, sovg'alar, hammasi shu kunlarga tabriklaymiz. Tug'ilgan kuni, qaynimizdiń tuwǵan kúni eken, qutlı bola bersin, ómiri uzaq bolsın, 100 jasasın. Tamara menen teń qartaysın, Qudayım, shu balalarınıń aldında saw-salamat bolıp júrsin. Tuwǵan kúnleri qutlı bola bersin. Apa, tabriklep beriń. Záripbaydıń tuwılǵan kúnleri qutlı bolsın. Qudayım, Tamara menen teń qartayısıp, baǵalarınıń qızıǵına kórip otırmaq násip etsin. Baǵalarına úylendirip, qızlarına shıǵarıp otıra bergey Qudayım. Baxıtlı bolǵaylar. Júzlerge shıǵa bersin. Tamara. Dede, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Shu apam bilen teń qartayısıp, saw bolıp júre bergeysizler. Ayt, atańa ayt. Tebrikleymiz, ayt ber, apam. Tebrikleymiz, ayt ber. Záripbay ukamızdıń tuwǵan kúni eken. Ul-qızlarınıń aldında hámme waqıt saw júrip, eń yaman kúnleri usınday bolsın. Tamara menen teń qartayısıp, kelinlerdi alıp, aqlıq shawlıqlardı súyip otırmaq násip ete bergey. 100 jaslarǵa shıqqanlarında da sóytip kelip tábrikley bergeymiz. Mına qudamız Záripbaydıń tuwǵan kúni eken. Tuwǵan kúnleri qutlı bolsın. Qudaydıń bergen jasın jasasın. Ulların, qızların, qızların Tamara menen teńdey kórip, uzaq ómir, 100 jaslarǵa jetsin. Tábrikleymen. Ómirińiz uzaq bolsın, Qudayım, bunday yaqshı kúnlerde otırmaq násip etsin. Záripbay akamdı tábrikleymen. Tuwǵan kúnleri qutlı bolsın, balalarına bas bolıp júre bersin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Beruniy tabrik loyihasi doirasida yigitlar xizmatingizdaman. Záripbay akamizni 50 yosh yubiley to'ylari bilan tabriklab keldik. Musofir degan farzandlar nomidan, qolaversa, mana jiyanlar nomidan, qolaversa, opa-singillari, qizlar nomidan tabriklaymiz. Og'amizga uzoq umr tilaymiz. Ilohim, onamiz bilan qo'sha qana shunday to'yxona bo'lg'ay va mehmonlarga to'la bo'lg'ay. Tabriklaymiz, bir qarsaklar bo'lsin. Qo'sha shapaloqlar bilan tabriklab qo'yamiz. Tug'ilgan kunlari qutli bo'lsin. Opamiz bilan qo'sha qartaysin. Tabriklaymiz, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, umr yoshlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtdan sog' bo'ling, onamiz bilan qo'sha qartaying, 100ga kirib yuring. Záripbay akamızǵa mine tuwǵan kúnleri qutlı bolsın, ómiri uzaq bolsın. Qutlı bolsın. Qoshamaq qalsa, shelektepten negiz qaldı. Qarsaqlar bolsın, tábriklep qoyamız. Qoshapalaqlar bolsın, tábrikleymiz, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, ómiri uzaq bolsın, perzentlerge baxıtlı bolıń, mine, Musafir degen perzentimiz menen tábrikleymiz, uzaq ómir tileymiz. Anamız benen qoshaqlar. Raxmet. Keliń, endi mına uzaq-jaqınnan kelgen húrmetli mehmanlardan da tábrik sózi alsaq, aǵamızǵa, qalaberse, atamızǵa, qalaberse, mine, shıxanadan da ózleriniń bir yaqshı tileklerin bildirip qoysalar. Áwelembar, assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Beruniy YouTube kanalı tábrik, Xasa dáwresi yigitler xızmetimizde. Aǵalarımızdan bashlap yaqshı tilekler. Keliń, keliń. Jigitler, Záripbay, tuwǵan kúnleriń qutlı bolsın. Qudaǵayım menen teń qartayıp, balalardıń aldında aqlıqlarıń saw bolǵaysań. Ulı-qızıńnıń qızıǵın kórgeyseń. Tapqan-tuqqanlarıń yaqshı kúnlerge buyırǵay. Yaqshı kúnlerde otırmaq, turmaq násiyp etsin. Raxmet. Qara, qasalar, shu jaqtan shıǵar. Qara. Buyaq qarań. Bay. Tuwǵan kúnleriń qutlı bolsın. Baxıtlı hayat keshir. Balalarıń saw-aman bolsın. Shulardıń aldında saw-aman júrip, shulardıń qızıǵın kórmek násiyp etsin. Qudanıń bergen jaslarına birge mine Tamara kelin menen qosha qarıp, quwanıshıp, mine aqlıqlardı bárin oynap-kúlip júrgenin kórmek násiyp etsin. Uzaq ómir, baxıt-saadat, sawlıq, amanlıq, awızbirshilik tileymen. Baxtı yaratmasın. Baxıtlı bolıńlar, salamat bolıńlar. Hámmeńizge usınday násiyp qılsın. Kúnlerińiz qutlı bolsın. 100 jaslarǵa kirgeysiz. 100 jaslardan tek tábirikler kelmek násiyp etsin. Balalarıńızdıń qızıǵın kóriń. Ásten ish. Kúyilip qalma. Turıp otır. Ásten iship qoy. Ele ishkim kelgende keledi. Qattıraq sóylese. Qulaq esitpeydi dep. Tuwısqanlar, tuwǵan kúnleri qutlı bolsın. Qudayım ómirleri uzaq bolsın. Ámin. Mına balalardıń, aqlıqlardıń aldında saw bolıp, salamat bolıp, Qudaydıń bergen jasın jasap. Waqıt kóp júrsin deymen. Menen bir kasa áperip ber. Aqmaq, men de áperip bereyin. Sen áperip bereyin. Xanadanlardan bunday jaqsı kúnlerge otırıp turıp. Beruniy, bir yaqshı tost aytıp edim men, sen esitpediń-aw. Ay, bilmedim-aw. Kasańdı al, ey. Inimizdiń ómiri uzaq bolsın. Kasańdı al. Mine, mine, mine. Tuwǵan kúnler qutlı bolsın. 100 jasqa kelip, sóytip aǵayin-tuwǵanlardıń ortasında zıyapat berip otırǵan. Balalarıń menen de saw, tapqanıń toyǵa, yaqshı kúnge buyırsın. Áwmin. Tayarlanıp keliń, men hám tayarlanbay kelip edim. Qartayıp, aqlıq-shawlıq kórip otırmaq násiyp ete bersin. Balalardıń toylarında ushın otırmaq násiyp etsin. Qutlı bolsın. Búgin jańa. Qutlı bolsın. 100 jasha. Xojalıq baǵı qoy, qosaq. Tuwǵan kúninde otırǵan ekenbiz. Yúzlerden asıp jasay bergey. Balalarınıń aldında saw júrgey. Tamara menen teń qartayıp, mine, Ásetbekti úylentirdi, aqlıqlı boldı. Ádilbekti hám úylentirgen toylarında Qudayım hámmemiz jámlesip toylarında otırǵaymız. Yúzlerden asıp Tamara menen teń qartayıp, oynap-kúlip júre bergeyseń. Dástúrxanıń hámme waqıt toyǵa, yaqshı kúnge yayılsın. Balalarıń aldında saw júrgeyseń. Birinshi sóyledim. Toldım men, mektep sarı keldim men. Salam mektep, jan mektep. Quchog'ingga olmaydib, o'zim yaxshi bo'laman, inyolovchi bo'laman. Ona dilmamni farzandi, erkalikka, yoshlikka tashlab keldim bog'chaga, barcha o'yinchog'imni terib qo'ydim tokchaga. O, молодец. Tabriklayman, ata. Tabriklayman, ata, 100 yoshlarga kiring. Mana shularni to'ylarına bosh qo'yasiz. O Záripbaydan kim ekenińdi bilmeydi sen. Kel, kel, kel. Ayaǵın tushirib ketsin, kel. Ayaqqa tushirib. O'zbekiston. O'zbekiston vatanim mening. Ayt, ayt. Havorang oq va yashil, bordir qizil belbog'i, shuning uchun chiroyli O'zbekiston bayrog'i. 12 vaqt yulduzi o'ziga xos yarashar, unga dunyo xalqlari havas bilan qarashar. Mustaqil hur vatan, yer yuzining bayrog'i. Bizga juda mo'tabar O'zbekiston bayrog'i. Voy, rahmat. Ha, ha. Hamma qarab turibdi. Ayt. Momom bilan tez qartayin. She'rdi ayt. Kallangni ko'tarib tur. Yoqqa qarab. She'rdi ayt, she'rdi. Ata, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Mamam bilan teng qartayin. Zaripboy ata, tabriklayman. Mamam bilan teng qartayin. Apa, so'yladingizmi? Zaripboy ata. Qara, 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 qara. Hey, she'rdi aytıń, she'rdi. Mumin. She'r aytıp ber. Zaripboy, senler ne bilmeysen be? Ha? Biladi, ana. Ayt, ayt. Qarsaklar bo'lsin, Zaripboy ata, yuzga kirgaysiz, onamiz bilan qo'sha qartayib, farzandlaringiz baxtli sog' bo'ling. Juda ham yaxshi tilaklar bildirdi, ozgina eshitilmay qoldi mikrofon. Kel, kel, kel. Mana aqllar bir she'r eshitamiz, ha? Ayt, ayt, yana qo'shib aytaver. Aytaver. Biladi, she'r ko'p onda. Ayt. Endi aytajaqman, ayt. Yana bir ayt. Aytaver, boshqa she'r. Boshqa she'ringni ayt. Kel, kel, kel. Voy, ya, yoz o'rtasida qoldi. O'zi qishimizdan, keling, bu yoqda davom etamiz. Tabriklayman, baxtingizga salomat. Sog' bo'ling. Hayotingizda tushgan videolaringizga, bildirgan tilaklaringizga rozi bo'lsa, ilohim yaxshi kunlarda, to'ylarda uchrashmoq nasib etsin. Hammani sho'x-sho'x o'yinga taklif etamiz. Keling. Ata menen Zaripboy atanı tuwǵan kúni menen tábriklayman. Sizlerimiz yoshlarǵa shıqsın, mamam bilan teń qartaysın. Dayım tuwǵan kúni menen tábriklayman. Qudayım 100 jaslarǵa shıǵıp bersin, perzentleriniń rahatın kórip júrsin. Tábriklayman, Allahım 100 jaslarǵa shıǵıp beriń. Zaripboy aka, tuwǵan kúnińiz benen tábriklayman. Qudayım yúzlerge shıǵıp, elden artıqlarınıń rahatın kórip júrgeysiz. Dúnya turǵansha turǵaysız. Zaka balamnıń namınan tábrikleymen, Zaripboy ata, seni. Sherali balamnıń namınan tábrikleymen. Marattıń, Sánettiń, Rossiyada balalarımnıń hámmesiniń namınan tábrikleymen, Zaripboy ata, seni. Qoshqanlar qosha qarısın. Úylenetin balası bar úylentirgey, qızlar bar shıǵatın qızǵa shıǵarǵay. Qudayım artıq shawlıq yawlıq kórip, balam, sizlerden yetirgey Qudayım. Artıq shawlıq kórip. Raxmet, sog' bolıń, sizge de, atam bilan qosha. Kel, Zaripboy, kel. Qudayım 100 jaslarǵa shıǵıp bergey. Qoshılǵan yarıń menen Qudayım baxıt, sawlıq, yawlıq kórmek nesip etkey hámmeńizge. Toy tamasha waqıt qutırıp, bir de shunday yaqshı kúnlerde otırmaq nesip etkey hámmeńizge. Sóyle mańa. Sanem, kimni suyar yarisi? Qara yuz, ey, qara yuz, ey, qara yuz, ey, qara yuz, voy, voy. Ashıqlar kóp aylanǵan joldıń sen qaylar, qaray qoysań qoyarman, qaramasań wayranman. Ashıqlar kóp aylanǵan joldıń sen qaylardan, qaray qoysań qoyarman, qaramasań wayranman. Basqan sen jayranna, kórdim qaldım hayranna. Mákkar jannan ayara, turıp qulań dúz ele, jabısqan sen jayranna. qızım, toymaysań, meni dúrshe qıynaysań. Oynaysań, oynaysań, qoymaysań, qoymaysań, qızım, qızım, toymaysań, meni dúrshe qıynaysań. Doslar, házirgi qosıǵımız jer júzindegi bárshe Gúlnara doslarımızǵa arnalǵan. Ájiniyaz. Aytıń. Ámiyin. Qudayım shu Záripbay qáyinimizdiń ómiri uzaq bolsın, rızqı ziyada bolsın. Shu Tamara kelinimiz bilen qosqannan qosha qaraǵay. Shu úylenetuǵın balanı úylendirip, shıǵaratuǵın qızların shıǵarıp, aqlıq, shawlıq, yawlıq kórip otırǵan Qudayım. Shu jerine hámmelerin jettirgen. Qudayım áwmetini bersin. Ne niyet bolsa niyetine jetsin. Arzıw ármanları ushasın. Balalarımız hám tolıp-tasıp, Rossiyada balalarımız hám saw-salamat bolǵay Qudayım. Ómirleri uzaq bolsın. Rızqı ziyada bolsın. Balam, sizlerden jettirgen Qudayım. 70-ke kirip atırmız. Jasımızdı bergen. Aqlıq, shawlıq, yawlıq kórgensizler. Raxmet, katta raxmet sizlerge. Hámmeni jettirgen shu jerdegiler. Bizimnen toyımız hám úylenip ketewergen. Ámiyin. Mine, hámiyshe baslarıń toydan shıqpasın. Mine, shu úkemdi sıylap kelipsizler. Hámmeńizdi shunıń jasına jetip, 100 jaslarǵa, 100-lerden asıp júrgeysizler. Xızmet etken yigitler, mine, ómirińiz uzaq bolǵay. Ishlerińiz hámme waqıt ońınan bolsın. Baxıtlı, saadatlı bolıp júrgeysizler. Hámme waqıt shunday toylarda xızmette júrgeysizler. Yash toylarda, tuwılǵan kúnlerde, mine, xızmette júrgeysizler. Záripbay kóp yashap, balalarınıń toy-tamashaların berip, murat-maqsetine jetip otırsın. Yaqshı kúnler. Sózim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida.